Сӗтпе ытлашши тупӑш тума ҫук пулин те ял ҫыннине ку укҫа та йӑпатать. Кунсерен 18 тенкӗпе вуншар литр парсан уйӑхне 5400 тенкӗ туса илме пулать. Ҫапах та лавккара пылак шыв 40 тенкӗ. Илемлӗ хуплашкаллӑ сӗт 50 тенкӗрен пуҫланать пулсан, паллах, ӗне тытакансем ку хаксем тивӗҫтермеҫҫӗ. Тӑкакӗ нумай, тет ял халӑхӗ. Етӗрне районӗнчи Палтай салинче Сергей Сапожникова сӗт параҫҫӗ. Ытти усламҫӑ пулманнипе вӑл сӗт хакне хӑйне кирлӗ пек улӑштарса тӑрать теҫҫӗ ҫынсем. Ку тӑрӑхри 5 ялтан пухнӑ тонна ҫурӑ сӗте Хӗрлӗ Чутай районӗнчи сӗт йышӑнакан тата сивӗтекен цеха ӑсатаҫҫӗ иккен. Пӗр ӗне ман. Халь ҫулла 15 парап, халь данный вӑхӑтра. Малтан ытларах парсаччӗ. Халь чакараҫ уже, все. Сӗт хакӗ мӗн чухлӗ? Сӗт 17. Конечно, пирогу кулянтарать. Эпир сӗт укҫипе анчах пурӑнатпӑр. Хӑҫан сӗт укҫи кӗтетпӗр. Сӗт укҫипе каятпӑр та магазина сразу пӗттӗр те вӑл пирӗн. Пӗр икӗ раз кайса килмелле. Ватӑсем ватӑлаҫ, ҫамрӑксем тытасшӑн мар. Усси сахалрах теҫ. Тепӗр 10 ҫултан ялӗнче те нисам юлмасть уже эпир уже тытими, ну, ватӑла. Тыррисем та хаклӑ. Галина Хмелева 60 гектар ҫӗр ҫинче выльӑхсем валли курӑк ӳстерет. Пӗр хут ҫулма ҫеҫ 12 000 тенкӗ кирлӗ. Ӑна вара 3 хут ҫулмалла тет. Ӗне чуптарма та фермер патне кайсан 2 000 тенкӗне яхӑн кӑларса тыттармалла. Нумай выльӑх усрамашкӑн пирӗн мӗнле эпир шутлатпӑр, ҫӑкӑрпала танӑ пулмалла сӗт. Ҫӑкӑрпа танӑ пулсассӑн ӗне усракансем та ытларах пулаҫ. Эп икӗ ӗне усрап. Халь ҫак вӑхӑтра пӗр ӗне пурласа та пӗр ӗне ӗне анчах 20 литр парап. Районти ветеринари станцийӗн мобильлӗ ушкӑнӗ ялсене тухса ҫӳрени никама та тӗлӗнтермест. Сӗт пахалӑхне ҫынсен уйӑхсерен тӗрӗслеттерсе тӑмалла. Унсӑрӑн ӑна усламҫӑн та йышӑнма юрамасть. Уйӑхра пӗрре ял тӑрӑх кӑларса питӗ тӑкаклӑ вӑл пирӗншӗн. Кашни группӑна машинӑпа снабжать тумалла. Специалистсене ирех тӑратмалла. А специалистсен хӑйсен килӗнче тоже выльӑхӗсем пур. Ҫавӑнпа та ҫак лаборатори анализӗсене ӗҫре ядрин та тума тӑрӑшатпӑр. Ҫын 500 литр таран уйӑхне парать пулсан справка хакӗ 178 тенкӗ. Если 500 килограмм ытларах парать пулсан хакӗ вара, справка хакӗ вара 202 тенкӗ. Районти ветлабораторире специалистсем 68 анализ таран илме пултараҫҫӗ. 3 минутран йӑлтах сӗт пахалӑхӗ ҫинчен пӗлме пулать. Ҫапах та ирсерен лаборатори ҫыннисем ял тӑрӑх ҫӳрени питӗ тухӑҫсӑр. Пирӗн умра вӗсем 4 ҫыннӑн ӗне сӗтне тӗрӗслесе ӗлкӗрчӗҫ. Сӗте клевер 2 аппаратурӑпа тӗрӗслеҫҫӗ. А 4,1, белок 3,5. 4,1 где? 4,1. Кашнинче ҫа 4 ытла пулатчӗ. Калӑпсан 4 тесе тухрӗ. Кашнинчех ҫапла пулатчӗ. Жирность те лайӑх вӑл. Лайӑх, ҫу вӑхӑтӗнче тем более лайӑх. Республикӑра Шӑмӑршӑра 27, Ҫӗмӗрлере 22 тенкӗпе сӗт пухаҫҫӗ. Чӑваш Енре ку кӑтарту чи пысӑккисем шутланаҫҫӗ. Чи йӳн хак Сӗнтӗрвӑрри, Куславкка районсенче 16 тенкӗ пӗр литршӑн тӳлеҫҫӗ усламҫӑсем. Вӑтам кӑтарту вара 18 тенкӗ. Сӗт хакӗ пӗлтӗрхи тапхӑрпа танлаштарсан 3-4 тенкӗ ӳснӗ. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Николай Скворцов, Павел Лисицын.